Yiwo bhuti. Ndikhapha lo mntana le cherry yamabekuseni bra. Yabo, laa mntana yakwazi mos noma 10 minutes 15 minutes ngenyawo uyofika. Yabo, ndithe kandisame phaa endleni ugqi ipolo. Ile polo hayi ndinganiphi ihike. Yabona ndiphungulele umthwalo yabo le chap. Ndithi hayi ngena ntontombi. Isengenile man ingqondo ufika ipolo man le. Bandiqonda ayisuka mandiyeke ihambe le polo eyihambe. Bra after 2 hours kufuna umama lo mntana uthi yedana umntanami ubuya nini umntanami akakafika apha endlini. Ndithi hayi mama bendimhayikise kwipolo lo mntu uthi hayi akakafika. Ndiyamfowuni kodwa mandimfowunele lo mntana uyayibamba ifowuni. Uthi lo mntana hayi sendilapha ekhaya. Ndithi hayi suphosise ndiqhitofowunela umama akho uthi uyaphinda uyajikisa itemoni uthi hayi le polo yayakhathukelwa litayili sa chemical tile igabhuke endleleni. Ndithi waye ungahambi ngenyawo ke ngoba 15 minutes uyaka wena yes sandiyazi into eyenziwa ngabantwana empilweni yethu guys. Utshenge Dani. Hayi utshenge